Bonzour tou bann kamarad de lapres. E azordi, se enn konferans de pres de la CTSP. Nou ena, ant ot, kat pwin ki nou pou trete. E le premie pwin, le 29 oktob, la CTSP pe organiz enn aktivite de grande envergure. E la, mo pas laparol kamarad Duane ki pou elabor lor la. Donk, mersi bann kamarad de lapres. Nou bien kontan retrouv zot dan nou bann konferans de pres mansiel. E kouma kamarad Reaz inn anonse, donk, samdi le 29 oktob, o nivo bann sindika mondial, inn dekret sa enn zour spesial. Se enn zour spesial kot nou koz de travay desan, me le travay desan sirtou pou bann dimoun ki nou apel bann care worker an angle. Ok, care worker, nou retrouv li partou, dan boukou plas. Par exanp, ou pou trouv care worker, enn dimoun ki donn swin, ou pou trouv sa dan lopital, ou pou trouv zot travay dan bann lekol andikape, ou pou trouv zot dan bann homes, kot bann vie dimoun ete, oubien dan bann kouvan, ou pou trouv li dan klinik, inpe partou. Donk, bann kamarad, sa zour la, li enn zourne inportan parski sa bann dimoun mo pe mansione la, li sirtou konsern bann fam. Right? E kan nou dir bann fam osi, parfwa kan ou al pous refleksion pli lwin ek bann care worker, ou kapav mem azout bann dimoun dan le sekter de netwayaz. Parski zot pe care pou lanvironnman. Si zot pa gard nou lanvironnman korek, li bien grav. E nou kone ki ver ki nou pe koze souvan, sanzman klimatik e tou. Donk, li inportan. Se sa bann dimoun la, an mazorite de fam, se bann dimoun ki mal peye. Donk, zot lalwa travay, par exanp, koz 11 075 kom enn saler de baz, saler minimum nasional. E seki nou remarke osi, se ki bann patron, zot pran enn dimoun dan sa sekter la, mem si ena 20 an servis ou 1 an servis, li gagn 11 075. Li pa gagn plis ki sa. Donk, li pa korek ki nou kontigne dir ki bann care worker, zot travay inportan dan peryod Covid, kan mo koz bann sekter lopital e tou, bann sekter netwayaz, bann dimoun ki ti vinn ramas nou salte e tou. Nou dir ki zot travay inportan, nou rekonet zot pandan laperyod Covid, me selman kan pou donn zot zot di, personn pa interese, personn, zot, sakenn get so kote, personn pa fer enn zefor pou ki rekonet linportans travayer bann care worker. Donk, la CTSP, dabor, nou fer enn aktivite pou le 7 oktob dan kad di World Day for Decent Work ki fini pase. E la, nou pe fer enn deziem aktivite dan kad World Day for Decent Work for Care Worker ki pe fer samdi 29 oktob. Nou pou sorti, nou pou fer enn manifestasion ki pou sorti isi apartir 2 er, ek nou pou dan leri de Rose-Hill, ek nou pou al termine kot lapos, kot nou moniman de travayer, kouma zot tou kone, e nou anvi sansibiliz lopinion piblik par rapor a sa tip de travayer la, ek nou pe fer enn lapel ki boukou dimoun vinn donn enn koudme ladan. Parski kan bann care worker, zot saler sorti plis ki 11 075 e vinn omwin, nou kapav dir omwin 15 000 roupi ki gouvernman pe rekonet, parski li pe rekrit 2000 dimoun dan Mauri Facility, pe donn 15 000 roupi, pe donn, ena enn lot zafer ki zot pe donn bann patron, ena enn term ki dir sa, mo pa gagn li la. E zot pe donn 15 000 roupi bann patron pou rekrit bann dimoun, prim a lanplwa de 15 000 roupi, savedir kelkepar rekonet ki bizin 15 000 roupi. Donk, kan sa tip de travay la, so saler monte, li ve dir ki tou sekter daktivite, zot saler pou otomatikman monte. Donk, se enn konba dan ki nou bizin donn enn gran sipor, ek nou atann ki nou gagn sipor de zournalis osi, e ki pou fer gouvernman tande ki sa bann tip de travayer la, zot osi, zot merit enn saler desan, kondision desan e saler desan. Parski li pa normal ki nou rann nou kont ki dimoun gagn 200 000 roupi, 150 000 roupi, parfwa 1 milion, me ena enn bon mazorite dimoun ki zot saler ankor 11 000 roupi, sa osi lor papie minimum wage, me li pa vreman ki patron la bizin pey li, lerla MRA ki rant ladan. Gran, gran konpagni ki fer gro, gro profi, pe donn travayer 8500, 9000, lerla MRA, gouvernman bizin vinn donn zot income support. Enn fwa pou tout bizin arete, nou bizin kapav rekonet konpetans, kapasite e rekonet sa bann dimoun la, zot bann zefor ki zot fer. Mersi bann kamarad. Mersi, kamarad Jane. E zis de ti eleman mo ti anvi petet konplemante lor la, konsernan bann care worker. Sa fer 15 an plis ki CTSP pe lager pou gagn enn regulation pou protez bann scavenger, seki nou apel refuse collection. Ena omwin enn an ki li paret sa lalwa la inn pare, me li ankor pe dormi kelkepar dan ladministrasion par la, li pa ankor sorti. Lot kiksoz ki tre inportan ankor, lalwa vinn dir ki enn travayer pena drwa vwayaz ek salte ansam. Zordi li tre frekan, ou trouv lor enn kamion, bulk waste, ena salte, travayer la dan salte la ansam. Lalwa la la, me personn pa pe enforce sa lalwa la. Kifer? Parski sa seksion la, li pa trouv dan lalwa lasante ek sekirite, donk bannla pa interese, li dan enn lot lalwa. Lot kiksoz ki tre inportan, nou ena de milie de bann travayer domestik ki pe kontigne ogmante ankor avek bann IRS, ERS. Okenn inspekter napa ena drwa al vizit enn lakaz kot enn travayer domestik pe travay, parski sa se enn propriete prive. Donk sa group travayer la, they are deprived of justice. Parski zame pou kapav prouve dan ki kondision abjek zot pe travay. Donk tousala pou bizin et regle. Deziem pwin nou konferans de pres, zordi ena, mo bizin dir, enn febles dan fason ki pe donn kontra travay travayer etranze. Kan enn patron li fer enn aplikasion pou li gagn enn work permit, dan sa kontra la, li bizin vet par le minister du Travail. E le minister du Travail, zot met saler ki ena dan remuneration order. Zot napa demann sa patron la, eski dan ou konpagni, saler pli for, ouswa ena enn lakor kolektif. Rezilta, sa travayer etranze la, li gagn zis saler minimal. Donk, sa travayer morisien ki kouver sou enn lakor kolektif, so plas vinn an danze. Parski finalman, patron la motive pou met Morisien deor, parski travayer etranze pe kout mwin ser. Donk, CTSP finn gagn rankont avek bann ofisie Minister du Travail, le PS, e zot promet nou ki sa problem la pou regle. Nou atann. Parski zordi, li kont seksion 26 Workers' Rights Act ki vinn dir, "Work of equal value should be equally remunerated." Dan nou manifestasion le 29, nou pou osi ena bann slogan kont seki nou apel la surveillance électronique non réglementée. Sa bann care worker la, boukou zot size a sa. Zordi, ena mem sertin kamion ki fer netwayaz, ki ekipe avek bann kamera, nou apel sa bann kamera espion, parski li pa anrezistre zis zimaz, li anrezistre osi lavwa. Ena de santenn de travayer ki'nn perdi travay, kot lanplwayer finn pran enn lanrezistreman depi enn kamera kom enn temwin. E sa, li napa enn fair trial, parski reprezantan travayer la, li pa kapav poz kestion sa lanrezistreman la. Donk, ou napa kapav fer cross-examination, ou napa ena okenn garanti ki sa lanrezistreman la, li orizinal. E le konb, se ki sa bann ka la finn al devan Industrial Court, mazistra dan Industrial Court finn konsey bannla tom enn amicable settlement. Donk, li napa normal, ou kapav manigans ninport kwa zordi avek computer, ou vinn avek enn fos lanrezistreman e ou servi sa met travayer deor. Donk, nou pou koz li le 29 e nou pou kontigne ankor. Dayer, li pou size enn konplint ki CTSP pou depoze devan le Bureau International du Travail. Nou finn met le PS okouran ki nou form parti dan bann striktir internasional e nou pou oblize depoz bann konplint kot lalwa pa pe respekte. E amwin ki ena bann dispozision pou ki bann vre sanzman fer. Nou dernie pwin, se bann travayer Airmate. Li'nn anonse dezorme ki ena enn Airport Holdings Limited, AHL, kot bann konpagni Air Mauritius, Air Med pou split pou al anba sa bann konpagni la. Bann travayer Air Med, alor ki Air Mauritius ek Air Med ti sou ladministrasion, ladministrater finn desid pou napa tous lakor Air Med, parski saler telman ba. Okontrer, parey kouma sindika finn demande, bizin ramenn zot lor mem striktir ki Air Mauritius. Apre ki Air Med ek Air Mauritius finn sort dan ladministrasion, enn management fantom, mo dir li fantom, parski pa kone kot desizion pe pran, finn desid pou abroz bann kondision ki ena dan lakor kolektif Air Med. De increment 2020, 2021 napa peye. Zot meal allowance finn sanze. Bann travayer Rodrig ki lakor ti bizin aplike depi 2019, inn pey zot an 2022 san okenn aryeraz. Savedir zot preske pa gagn nanye, lakor la inn fer pou dire 3 an. Donk, zordi, nou krint, efektivman, petet tre prosennman, bann travayer Air Med pou gagn let, zot nepli sou Air Med, zot al enn sou bann konpagni Airport Holdings Limited. Ki pou arive si zot kondision napa ankor retabli dapre zot lakor kolektif? E le pir, kifer mo pe dir management fantom, sipozeman, pena negosiasion, pe redres konpagni. Me kouma li posib ki enn ti pwagne travayer Air Mauritius, zot gagn enn ogmantasion de 8 % fix kom shift allowance? Lalwa dir donn 15 % si ounn travay de 6 er tanto a minwi aswar, li bizin 6 er tan. Lerla ou gagn 15 % pou sa zour la lor baz. Kot negosiasion finn fer, ki enn ti pwagne, pa tou Air Mauritius finn gagn, zot finn gagn 8 %? Larealite, se ki ena enn espes enn trio de Air Mauritius. Ok? Ou kone, Adidas ena trwa bann, ena sa trwa bann la. Mo pa pou al plis lor la, mo les ou dedwir kifer mo'nn servi sa soz imaze de Adidas. Donk, sa trwa dimoun la pe deside, an konplisite ek sertin sindikalis ki pe gagn bann promosion. Kot sa bann promosion la pe fer? Nou pou ekrir enn let Premie Minis, nou pou reklam enn lanket. Ou pa kapav pran marsan poudinn, ou pe fer li frir minn, e ou pe donn li promosion pou vinn marsan minn. Se koumsa ki pe pase. Sa konpagni la inn pas sou ladministrasion pou redrese. Li pa pe redrese. Sa se le natirel, il revient au galop. E zordi, se travayer Air Med ki pe pey lepo kase e sertin travayer Air Mauritius. Par exanp, nou reprezant bann inzenier de Air Mauritius, finn koup zot bonis fin dane. Pa'nn pey zot zot bonis sou pretex ki, swadizan, li pa form parti saler, li allowance, e Minister Travay finn statie pou dir, non, bizin pey zot, parski li form parti dan reminerasion. Pa pey zot overtime kan zot travay dimans, bann inzenier Mauritius. Me ki negosiasion pe fer? Kot 8 % sorti? Pena okenn minit, pena nanye. Kot sa inn vini? Nou pa kont, me kan ou donn enn, ou bizin donn lezot. Travayer Air Med osi travay. Donk, nou pou kontigne. Zot inn grat ledo maler la. Nou pou kontigne ziska ki lepiblik trouve, konpran exakteman ki pe pase dan Air Mauritius e ki ete sa trwa bann Adidas la. Mersi. Tou bann kamarad zournalis, misie. Donk, zot pe demann 15 000 roupi pou bann care workers la. Pou tou dimoun. Minimum. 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 Pa 11 000, pa saler. Pou lemoman, li 11 075. Ok? Kouma dir, finn dir, me gouvernman finn dir, zot pe donn enn sipor saler 15 000, me ena tou dimoun. Par rapor a sekirite, ena enn Health and Safety Bill ki pe prepare. Zot inn avoy zot memorandum o minister pou avoy enpe pwin. Mo poz enn, sirtou pou bann scavengers la. Wi, mo poz enn kestion, 2007 a 2022. Konbien lane ou panse sa fer? 13, boukou lane sa. Depi 2007, dat ki lalwa proklame, li vote an 2005, depi 2007, CTSP ti fini depoz so aplikasion pou et anrezistre. 2007, nou Fron Travayer Sekter Prive, e nou denons sa lalwa la pou dir ki le fondamental de lalwa pa'nn respekte, setadir ou dir lanplwaye idantifie le danze, lanplwayer, me ou pa met travayer okouran kot sa bann danze la ete. Se le fame risk assessment. Depi 2007, omwin 20 fwa, tou bann gouvernman ki'nn vini, nou'nn soumet bann propozision damannman. La, nou apresie ki Kabine de Minis finn donn so laval pou sa et amande, me pa pli tar ki 2 zour de sela, nou'nn zwenn le PS, Minister di Travay, pou dir ki o nivo lasante ek sekirite, li a so pli ba nivo ki zame li ti ete. Nou ena bann manm ki'nn blese, ki'nn bizin anpit zot larad. Nou ena bann manm ki'nn perdi enn kote lizie. Nou ena travayer etranze ki'nn perdi enn kote lame. Kot lanket ete, bann let ki nou avoye, nou pa gagn repons, mem pa enn acknowledgement letter. Donk, tousala bizin pran an konsiderasion. Li bon ou ena lalwa, me kan lalwa la pa enforce kouma bizin, la li enn problem. Ti pe koumans travay lor li, osi? Nou'nn fini koumans ena nou bann propozision. Mo kapav dir ou, enn ti bout zordi touzour, sa Lasanble la, pou dir gouvernman, sa 1000 roupi ki'nn done la, pa aret sa Desam, bizin etann ankor. Enn rezon, se ki Labank Mondial inn dir 2023 pou enn resesion. Li pa enn lane sa, 1000 roupi CSG la, sa? Li aret ziska Desam. Oh, nou pe dimann etann li, e la nou pou travay lor nou sif, ki propozision nou pou fer, nou ena bann pri ki nou ramase, lerla nou pou vinn dir kouma sa saler pou patron peye, komie pou travay, komie pou peye. Ena National Remuneration Board ki koumans travay pou bann saler bann dan lotelri. Eski zot okouran de la sitiasion? Wi, nou mem fer bann propozision, me sa, li pa pe revwar li an antie, sa. Se enn zafer parsiel, parski kan ou get Workers' Rights Act, bann RO pou bizin phase out. NRB pou bizin rekomann bann saler par kor de metie. Zordi, se enn insilt, ou ena 31 remuneration order, tou le 31 ena metie sofer, se 31 saler diferan. Kondir mem veikil. Donk, li kont Workers' Rights Act, work of equal value. Donk, NRB seki pe fer lotelri la, se pa enn revi konple sa. Se bann azisteman ki pe bizin fer, se par rapor a korelativite ki finn done. Lor la, li bon ki nou poz mwa lakestion, CTSP, nou ena sertenn rezerv, parski nou panse ena bann anomali. Par exanp, pou sekter manifaktirie, kan li fer korelativite, li pa normal ki saler attendant ek saler operater parey. Li pa normal. Donk, nou soulev sa, e minister dir nou, zot pou reget sa, parski zot pa ti okouran sa anomali la. Me nou pe swiv sa de pre. E non, li pa pe apel pou soumet propozision, zot pe zis fer enn readjustment. Pa pe revwar la net. Ki enpe le santiman de la CTSP par rapor a sa, lefe ki nou bizin inport bann travayer pou rant dan lotelri, dan le sekter lotelri? CTSP, depi bien lontan, nou prepare a sa. Dayer, nou kre enn Migrant Resource Centre. Nou bizin travayer etranze. Kot li rantre, se pa sa le problem. Se sou ki kondision li pe al travay, eski ou pe amenn travayer etranze pou li vinn enn danze pou travayer morisien, la li pa bon. Dan sekter lotelri, par exanp, ena enn lotel Afrique en Flacq, dan lanwit, travayer etranze la, li gard sekirite, enn tipe dan lasware, li waiter, enn tipe dan lapremidi, li dan lakwizinn, e dan lazourne, li cleaner. Sa li pa bon, parski sa kat kiksoz ki mo'nn enimere la, se kat metie diferan. Donk, si gouvernman trouve nou pena swa, nou bizin travayer etranze, bizin reglemant sa. Pou mo rann ou enn repons zordi, tou travayer etranze dan Moris, they are deprived of justice. Lalwa travay napa aplikab pou zot si lanplwayer desid otreman. Parski si ou met enn kes lakour, overnight sa patron la kapav telefonn PIO e li fer expilse travayer la dan Moris. Donk, pa pou kapav rann zistis a enn viktim, enn travayer etranze. Bizin koriz sa. E CTSP finn tre soz la. Bon, kamarad Jane kapav donn enn detay lor One Stop Shop. Wi, nou'nn deza koz lor la enn kantite fwa, e ena de zour nou'nn zwenn PS Minister Travay, nou'nn dir li, nou'nn aprann ki mem kabine minis inn dakor avek One Stop Shop ki ete, savedir kan enn travayer etranze rant dan enn biro Minister Travay, li bizin enn sel plas gagn repons a so bann doleans. Si ena enn problem Passport Office, li bizin ki ena kikenn de Passport Office ki la. Si ena enn problem lor so lozman, lodging and accommodation, bizin ki ena OSH department la, bizin ena Minister Lasante ki la, bizin ena enn problem avek so kondision de travay, minister la. Parski enn travayer etranze, kan li absan so travay, so kas koupe. Donk, si ena kat kalite problem, li pa kapav absan kat fwa, lerla patron gagn li margoz, fer tou kalite dominer. Nou'nn demann enn one stop shop, zot inn dir nou, li'nn preske finalize. Nou'nn aprann selman de zour de sela ki pa'nn gagn ase finansman pou konkretiz li konpletman. Zot pe lans li kom enn proze pilot, e la nou trouv sa bien pa korek de lapar de Minister de Finans ki pa'nn donn ase finansman, dapre seki nou'nn konpran, parski se enn size extrememan inportan, travayer etranze merit bann drwa korek, parski kan nou fami al travay deor, nou kontan ki nou fami gagn bann kondision korek alexteryer. Kan dimoun la vinn dan Moris, se nou devwar e nou responsabilite pou veye ki sa bann dimoun la ena bann sipor ek bann soutien ki bizin. Donk, nou'nn panse ki demare par One Stop Shop, me nou'nn aprann ki pena ase kas pou demar li konpletman. Zot pou fer enn ti proze pilot ziska lafin lane. Be, nou gete kouma li pou ete, me savedir ki nou pou kontigne takse de enn pep morisien ki fer abi de travayer etranze, ki ena zot violasion de zot drwa imin. Li bien grav. Dan Minister Travay. Mersi, Michael. Mersi. Mersi, nou invit zot partaz enn tas dite avek nou anwo.